Allah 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 كلما ناديت ياه قال يا عبدي أنا Barakah turun. Sebab apa? Sebab diisi dengan solawat. Ini yang pertama. Apa tanda mahabbah kepada Rasulullah? Tanda mahabbah adalah memperbanyak solawat. Berzikir belum tentu sampai. Kalau ada orang banyak berzikir, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi subhanallahil azim, belum tentu sampai. Kalau ada orang berkata afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, belum tentu sampai. Tapi solawat pasti sampai. 100% solawat pasti sampai. Kenapa? Karena kalau zikir untuk dia, subhanallah untuk dia, alhamdulillah untuk dia, Allahu akbar untuk dia. Tapi manakala dia berkata Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, untuk dia nun yang jauh di sana, dan Allah pasti kabulkan, karena Allah berjanji wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, apa yang kau mau pasti aku akan beri. Dan Allah kalau sudah berjanji, Allah tidak akan ingkar janji. Innaka la tukhliful mi'ad. Ada orang yang banyak beristighfar, astaghfirullah, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Hanya dosa yang diampuni Allah. Tapi orang yang bersalawat, huttat anhu asyara sayiat, dosa diampunkan, diberikan Allah syafaat, diberikan Allah subhanahu wa ta'ala darajat, diberikan Allah subhanahu wa ta'ala aqrabu majlisan, majlis yang paling dekat dengan Rasulullah, majlis yang paling nampak dengan Rasulullah. Siapa dia? Aksaruhum salatan, orang yang paling banyak bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kita bersolawat dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, sudah. Bersolawat dengan lantunan lagu, sudah. Solawat bersama-sama, sudah. Solawat nanti malam bersendirian, saat bangun tahajud malam, ambil tasbih berselawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini banyak orang pergi ke tanah suci Makkah, haji, umrah, lama memilih salawat. Salawat kayu tak jadi, salawat batu tak jadi, salawat permata tak jadi. 1 jam memilih salawat, lebih banyak memilih salawat, lebih lama memilih salawat daripada bersalawat. Membeli salawat 100 buah, semuanya untuk orang, 1 pun tak ada untuk dia. Ada 1 salawat, itu pun dia gantung di kaca kereta. Oleh sebab itu salawat ini untuk kita, salawat ini amalan kita. Orang yang tak bersalawat batal solatnya, orang yang tak bersalawat batal khutbah Jumat, orang yang tak bersalawat doa tak sampai kepada malaikat penjaga pintu langit. Itulah mengapa sebelum doa kita angkat tangan, pertama bersyukur kepada Allah, Allahumma alhamdulillah. Setelah alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mana ada salawat dalam doa kunut subuh, sami Allahu liman hamidah, orang terus saja angkat tangan, dia baca Allahumma hdina fiman hadait, wa afina fiman afait, wa tawallana fiman tawallait. Mana ada salawat? Salawat pada kunut subuh tidak di awal, tapi dia tetap tutup di ujung. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Ada setengah orang bila kata saya sampaikan bahwa salawat di awal, tapi salawat juga boleh di ujung. Maka jangan kita ejek, jangan kita cela. Bila ada orang angkat tangan terus saja berdoa, la tada'lana dhanban illa ghafartah, wala hamman illa farajtah, wala dainan illa qadaitah, wala musafiran illa wasaltah. Bila dia berselawat, ternyata di ujung dia katakan wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Begitu berjumpa dengan siapa sahaja, kita ulurkan tangan. Ada orang mengucapkan dengan selawat di ujung lidahnya, di tepi bibirnya, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kenapa mereka berselawat saat bersalaman? Adakah Nabi menyuruh bila kamu berjumpa dengan orang, berselawatlah kamu? Tak ada Nabi menyuruh. Tapi Nabi ada berkata dalam hadis lain, majlis itu disebut majlis antana jifah, majlis bangkai, majlis busuk, majlis berbau, majlis berulat, majlis yang tak ada kebaikan di dalamnya. Majlis 2 orang yang berjumpa, 2 orang yang duduk, 2 orang yang bersama.
majlisnya majlis hampa tak bermakna. Bila majlis itu menjadi mulia, manakala diisi dengan selawat. Itulah mengapa kita dengarkan kata alu-aluan, kita dengarkan kata sambutan, diisi dengan selawat. Khutbah Jumat dengan selawat. Abdul Samad Al-Faqir mengawali dengan selawat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Selepas salam, alhamdulillah, syukur kepada Allah. Selepas alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kalau ada orang tidak mengatakan wassalatu wassalamu ala rasulillah, mungkin dia ucapkan dalam ucapan yang lain, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Pertama, tanda mahabbah kepada Rasulullah, maka perbanyaklah salawat, salawat, salawat dan salam. Innallaha wa malaikatahu, Allah dan malaikat, yusalluna ala nabi, Allah berselawat, malaikat berselawat. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang beriman, sallu alaihi, berselawatlah kamu kepadanya. 3 berselawat, Allah berselawat, malaikat berselawat, orang beriman berselawat. Bagaimana Allah berselawat? Apakah mungkin Allah mengucapkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad? Mungkinkah Allah berkata Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sedangkan dia Allah? Takkan Allah meminta kepada Allah? Maka ahli tafsir memberikan penjelasan, selawat Allah kepada Muhammad adalah ridhanya. Selawat malaikat untuk Muhammad adalah doa. Malaikat berdoa kepada Allah supaya Allah mencurahkan rahmat kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat orang beriman kepada Muhammad dengan mengucapkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ini yang pertama. Yang kedua, apa tanda mahabbah? Kata orang Melayu, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Maka mari kita kenalkan Sayyidina wa Maulana Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada anak cucu, sahabat, jiran, kepada masyarakat kita dengan membaca buku-buku sejarah. Kitab sirah yang paling tua, Sirah Ibnu Ishaq, ditulis lagi Sirah Ibnu Hisham, ditulis lagi Sirah Ibnu Katsir, ditulis lagi di zaman modern ini oleh para ulama terbaik menulis sejarah Nabi dari India, berjudul Ar-Rahiq Al-Maktum, ditulis oleh seorang ulama bernama Syekh Safiur Rahman Al-Mubarak Furi. Bila kita ingin baca Sirah Ibnu Ishaq, bacalah Sirah Ibnu Hisham, baca yang modern, baik amat sekali, terbaik. Oleh sebab itu kita baca sejarah-sejarah ini, kita belikan kitab-kitab ini, khasnya lagi di bulan Maulidur Rasul, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir. Tapi mengenang kelahiran Nabi Muhammad SAW tidak hanya pada bulan khas tertentu, sepanjang tahun maulid, maulid, maulid. Maulid dengan Habib Ali Zainal Abidin hadir, maulid dengan Ustaz Fulan datang, maulid dengan Syekh Fulan datang. Apa guna majlis maulid? Maulid itu membaca syair Al-Barzanji, maulid membaca syair Ad-Dibai, maulid membaca syair Simtud Durar, maulid membaca syair Ad-Diyaul Lami, maulid membaca syair yang ditulis oleh para ulama, maulid membaca syair Burdah yang ditulis oleh Imam Al-Busiri. Di dalam syair-syair maulid itu tak lain tak bukan adalah mengenalkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isi maulid tak keluar daripada 3. Yang pertama, membaca sejarah Nabi. Yang kedua, membaca selawat Nabi. Yang ketiga, mengenalkan anak cucu, sahabat, zuriat keturunan kita bahwa kecintaan hanyalah dengan mengenal dia. Dulu mereka mengenal kerana sama-sama berperang. Anas bin Malik mencium tapak tangan Nabi. Atyabu min rihil miski, aku cium tapak tangannya, lebih halus daripada sutra, lebih lembut daripada sutra, lebih harum daripada semerbak kesturi. Kita tak boleh mencium tapak tangan Nabi sebab jarak kita yang begitu jauh dengan dia. Datang pula Abdullah bin Salam, dia memandang dari balik-balik pokok kurma, dia lihat nurun nubuwah, cahaya Nabi. Maka dia pun datang menghadap Nabi SAW. Ya Muhammad, saksikanlah, melihat wajahmu aku tak melihat tanda-tanda dusta, maka aku berselawat, aku bersalam, dan saksikanlah. Abdullah bin Salam bersyahadat di hadapan Nabi, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Anas bin Malik mencium tapak tangannya, Adas mencium kepala dan kakinya.
Bagaimana pula dengan Abdullah bin Salam? Memandang wajahnya. Kita memandang wajahnya tak boleh, mencium tangannya tak boleh. Jangankan memandang wajahnya, memandang makamnya lama-lama pun dihalau polis di Masjid Nabawi. Haji, roh. Jarak kita, torik, haji, torik. Jangankan ingin bersalaman dengan dia, memegang dinding kuburnya pun kita begitu jauh dengan dia. Mengintip kelambu hijau yang menutup kuburnya pun kita tak boleh. Lalu apa yang membuat kita menghilangkan risau dalam hati ini? Tak lain tak bukan adalah dengan mengenang dia, dengan mengenal dia, dengan mengamalkan sunnah-sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bila tuan-puan memberikan buku medikal kepada anak-anak, baik. Memberikan buku ekonomik untuk anak-anak kita, tak salah. Memberikan buku sejarah tentang Islam di Nusantara, tentang sejarah Malaysia kepada anak cucu kita, baik, tak salah. Tapi ada kesalahan yang paling besar. Kita tak meninggalkan kitab sejarah Nabi. Mari kita renung sejenak. Mari kita pejam mata sekejap. Kita pikirkan buku apa yang pernah kita belikan. Anak-anak yang suka pada gambar-gambar, belikanlah buku bergambar. Sejarah tentang kelahirannya, sejarah tentang perjuangannya. Mereka sahabat Nabi. Manakala mereka punya anak-anak mereka tabi'in. Tabi'in tak berjumpa dengan Nabi, tak melihat Nabi, tak bersalaman dengan Nabi. Mereka bawa anak-anak mereka ini. Di sinilah dulu ayah berperang dengan Nabi. Di bukit ini dulu Nabi berdarah. Di sini dulu Nabi sempat menekankan sikunya ke atas batu. Di sini dulu Nabi pernah berdoa. Di sini dulu Nabi pernah menyiramkan air. Di sini dulu kaki Nabi pernah berdarah. Begitu mereka mengenalkan kepada anak-anak mereka. Mudah-mudahan diberikan Allah kita rezeki berlimpah. Kita boleh pergi ke Makkah, melaksanakan umrah, mengenalkan tempat-tempat bersejarah. Wahai anak, wahai cucu, ini rumah dulu tempat kelahiran Nabi. Wahai anak, wahai menantu, di sini dulu Nabi pernah menggali, dapatlah tanah, lalu kemudian Nabi mewakafkannya fisabilillah. Itulah dia tanah ma baina baiti wa mimbari. Inilah dulu pasar, tempat berbelanja. Kerana kafir Quraisy, orang-orang Yahudi curang dalam berniaga. Lalu Nabi membuka suk Islami, pasar Islam. Hari ini kita melihat ada tempat bernama pelantikan Nabi selepas meninggal dunia. Dilantiklah Abu Bakar Siddiq menjadi khalifah pengganti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tidak dibina hotel di atasnya, tetap menjadi taman yang indah. Kenapa begitu? Saqifah Bani Sa'idah, tempat bermusyawarah, parlimen pertama dalam sejarah Islam. Mengapa mereka tidak membina hotel di atasnya? Padahal tanah ini lebih mahal daripada tanah Las Vegas Amerika. Kenapa mereka tetap mengabadikannya? Supaya kita boleh bercerita dengan anak cucu kita, mengenang sejarah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang pertama, banyak-banyak salawat. Yang kedua, belikan buku, bawa anak cucu menantu, mengenalkan mereka dengan Nabi. Ini Jabal Thur, tempat Nabi 3 malam. Malam Jumat, malam Sabtu, malam Ahad, bersembunyi di Jabal Thur. Ini Jabal Nur, tempat Nabi menerima wahyu 3 tahun, umur 38, umur 39, umur 40, turun malaikat, Iqra. Nabi menjawab, ma'ana biqari, aku tak boleh membaca. Iqra, ma'ana biqari, aku tak boleh membaca. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Bawa anak cucu kita, naikkan ke atas, tunjukkan bagaimana Nabi dulu pada saat sunyi, sepi, tak ada makanan, susah, naik ke atas. Awak masa pergi umrah naik ke atas? Saya tak naik ke atas, Ustaz. Mengapa tak naik? Sebab naik ke atas itu adalah bid'ah, perbuatan yang tidak disuruh Nabi. Rupanya bukan bid'ah, dia tak telap naik ke atas. Tak sanggup dia naik ke atas. Bila kita tak sanggup, bila kita tak mampu, jangan katakan bid'ah. Katakan saja, aku tak mampu untuk naik ke atas. Tapi ada orang yang naik ke atas, dia tunjukkan kepada jamaah, dia tunjukkan bagaimana susahnya Nabi, rasakan bagaimana nafas Nabi, bagaimana tapak kaki Nabi melangkah, bagaimana sakitnya kaki Nabi. Kita akan rasakan. Lam ya'rif malam yaduk. Siapa yang tak pernah merasakannya, maka dia tak akan pernah dapat menceritakannya. Ustaz Somad pernah naik ke atas? Pernah. Mana bukti Ustaz naik ke atas? Ada videonya. Buka saja Ustaz Abdul Somad Official. Jangan lupa subscribe, like and share. كلما ناديت ياه قال يا عام
bukan setakat naik saja, tapi kita sedang menapaki langkah-langkah, tangga-tangga, merasakan bagaimana nafas dia tersengal, bagaimana letihnya dia. Padahal saat itu dia dalam keadaan amat sangat susah, tapi Allah Subhanahu wa taala memberikan kemudahan-kemudahan. Maka turunlah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Dia ketakutan, dia menggigil, dia kedinginan. Datanglah seorang perempuan yang luar biasa, menyelimuti dia dengan kain. Saat itu apa kata Allah Subhanahu wa taala? Ya ayyuhal muzammil, wahai orang yang berselimut, qum, jaga, bangkit, qum, bangkit, fa'anzir, beri mereka peringatan. Siapa yang mesti diberi peringatan? Wa anzir ashiratakal aqrabin, berikan peringatan kepada orang-orang dekat dengan engkau, kepada saudara mara engkau, kepada pakcik-pakcik engkau, kepada makcik-makcik engkau, berikan mereka peringatan. Dia kumpulkan, hadir Abu Lahab di sana, hadir semua yang percaya. Lalu dia tegak berdiri di atas bukit Safa. Apa kata dia? Hai penduduk Makkah, kalau aku katakan di belakang bukit Safa ini ada bukit yang besar bernama Jabal Abi Qubais. Paling besar di kota Makkah dua bukit, Jabal Abi Qubais, Jabal Qainuqa. Jabal Abi Qubais, lalu kemudian Jabal Abi Qubais berhadapan dengan itu Jabal Qu'aiqian. Seandainya aku katakan di belakang Jabal Abi Qubais ada pasukan musuh yang akan menyerang kita, apakah kamu percaya? Apa kata mereka? Menjawab, Shadaqnaka, kami percaya ya Muhammad, karena kau tak pernah berdusta. Dari kecil kami sudah menggelar engkau Al-Amin, orang yang paling amanah dan terpercaya. Kalau aku katakan kita akan mati dibunuh oleh musuh, percayakah kamu? Apa mereka menjawab? Kami percaya, Shadaqnaka, kami percaya padamu ya Muhammad. Seandainya aku katakan bahwa aku adalah nabi karena aku sudah mendapat wahyu dari Allah, apakah kamu percaya? Saat itu mereka menjawab, apa kata Abu Lahab? Tabban laka ya Muhammad, celaka engkau hai Muhammad, alihadza jama'tana, rupanya hanya untuk ini saja kau kumpulkan kami. Membaca itu sadarlah kita bagaimana keadaan, bagaimana situasi dan kondisi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdul Somad tak dapat bercerita tentang Nabi Muhammad dalam 60 menit, bercerita tentang 63 tahun. Siapa yang dapat boleh bercerita tentang 63 tahun dalam 60 menit? Kalau ada ustaz di Kuala Lumpur berkata, saya boleh bercerita tentang Nabi 63 tahun dalam 60 menit. Bahasa Arabnya mustahil. Mustahil. Sehebat apapun dia tak dapat bercerita 60 tahun dalam 63 menit, dalam 60 menit, dalam susah. Tidak mungkin dapat bercerita 63 tahun dalam 60 menit. Oleh sebab itu bila ada tazkirah, bila ada kajian sirah, hadir datang hari Isnin malam Selasa, lepas maghrib hingga ke Isya, bacaan sirah Nabi datang, berijazah datang, bersilsilah bersanad datang, dengan para habaib dan alim ulama, tuan syekh, tuan guru datang. Itu semua adalah untuk membangkitkan mahabbah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa tanda mahabbah? Banyak berselawat. Apa tanda mahabbah? Baca sejarah dan ikuti sejarah. Datang ke tempat-tempat bersejarah. 3. Apa tanda mahabbah? Ikuti sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang malam ini pakai baju-baju putih, mereka adalah orang yang ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang malam ini memakai sorban-sorban, muda belia pakai sorban, ini adalah mengikut sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang malam ini memakai jubah, memakai sorban, memakai pakaian putih, ini adalah sunnah. Nabi berkata, alaikum bisunnati, ikutilah sunnahku. Yang berjanggut mengikuti sunnah, yang tak berjanggut tak apa-apa. Sebab sunnah ini tidak semuanya wajib. Sebab bila kita katakan semua sunnah wajib, lawan daripada wajib adalah haram. Lawan daripada wajib adalah haram. Bila kita katakan bersorban wajib, maka tak bersorban haram. Takkan Abdul Somad haram?
pakai jubah wajib. Berarti yang pakai seluar, yang pakai baju batik, berarti haram. Inilah kita mesti tahu hukumnya. Ada sunnah itu yang wajib, ada sunnah itu yang sunat, ada yang sunnah itu sunat muakkad.